Ngunon ko katien alosu Kiptayat Kamuktaindet korok, asiatesetai en ng'alechu kobo Makori kora. Amun inendet Kiptayat Kamuktaindet ko nebo imanit en kiy age tugul en ng'wonduni. Ng'wonduni kochok amun kikechor Setaniat, ko Jeiso kolong' en esaru sobonwekab biik. Ng'wonduni kochok amun kikechor Setaniat, ko Jeiso kolong' en esaru sobonwekab biik. Okochin Kiptayat yemaimukasen inye, inendet ko Kamuktaindet ne muto kiy tugul. Okochin Kiptayat yemaimukasen inye, inendet ko Kamuktaindet ne muto kiy tugul. Che uen en inye komauen en ine. Nyumnyum chokinyin ako usus milenyin. Che uen en inye komauen en ine. Nyumnyum chokinyin ako usus milenyin. Kiptayat kotoche chitugul akot nekikobet. Kiptayat koriren chitugul nemwechin inendet. Kiptayat kotoche chitugul akot nekikobet. Kiptayat koriren chitugul nemwechin inendet. Kurenon Kiptayat en kasarta age tugul. Yami kaimutik akot yamiten boiboiyet. Kurenon Kiptayat en kasarta age tugul. Yami kaimutik akot yamiten boiboiyet. Ayanengung inyegen sinyoru sobondab koikeny. Atenin ng'atutik 10 che king'at Kiptayat. Ayanengung inyegen sinyoru sobondab koikeny. Atenin ng'atutik 10 che king'at Kiptayat. Ara amwaun any ale sib choboken kotako isakian asis. Kamwaun kinyane komurkul chukibo Kapchemurkul. Ako en amdaet non karomdeun en tienon, isoman en Luka kurgat 15 koite 11 akoi 32. Ak isoman Petero netai kurgat 5 koite 7, yelen otuchin inendet Kiptayat koimutikwok tugul. Bas, oyebit any kora ak onam kilomok. Amwowok kit netesetai en ng'alechu kobo Makori. Kin anyun koker Chemwa kole matakoyan lugonoton kosib koba komoekyi Makori. Kotestai Chemwa kwo ak ine ak mestowekchik tugul ak kwanenyin tugul kobun tulonokab Kichaur sikomong'unen Manga koit gaa ak tuga. Okas any. Kong'et Malabu any ak luget neo ine en Mokori ak tuga kokany koech Chemet kokat ko kamama. Ak kokase kotesetai kotilileni wakat en oldo. Ko kikakoyonjin kamama ak kapchematui kowokyigei sikoyam. Kowokyigei, koyomokei sikoyam en awendo lugetab Kipsigisiek. Okas kora. Kitesetai wakat en emet kotilileni. Kowokyingei kapchematui ak kamama sikoyomokei en awendo koyam lugetab Kipsigisiek. Kaokas any ine. Amun kikakoboikei en bundugul. Ako kikakombweso. Konyas any nyikanet Malabui nekindoen nyikanatet sikolet ng'omnotet. Kingokaech emet, kole kokuskong kokakeyam. Kituiyo, kwo kolik ak awendo en tulonok barak en Mokori. Ako kakikeryo soimet nemondoen kokong'aton ko agenge kityo. Oebit okwek, atesetai. Ngot koil kilamet, anan komosire, konon kosisikei asista bochop. Okas any, kingokakerkei murenik en boryet, kosib kowirta chepyosetab kosobet nekikikuren Chepkinet. Koyaten boryet sotet nekimi busaret. Kowiren luget en ng'wony komi tulwet barak. Kowiren luget en ng'wony sotet nekingokwer ng'wony ak koye, koboto mokori ak kotul kouyon kakiwirta bomitab Hitler. Kole tilililililililil. Kwa kekasunen Kipsigis ak konam koicheso busaret, koikei kipungweret. Kwa komirmirit en biik, koikei yon kakiwirta tear gas. Kochei any boryet nekikimilchin biik koiwek en tulonok barak ak kewiren chemasindarok. Ingen chemasindariet? Non kindo koita kitikin ak iyayai ak kele kwendi isire risasiat ak kisururchi ng'otwek che indirisiek chekikiminen laltong'eik sikoususitu ak kewiren masikisik. Ko kinany kokakochei boryet kounon, komakotinye biik namna. Komatinye biik namna. Kwa kochilil any arap Chobot nebo Kapcheboit ak biik 100 kityo. Kokatuken long'osiek metowek ak kotuptupto kwa kochililyo. Komandaen Soimo. Kokaat bunik, yani kokorokenchi bunik ele bwonundo, koat kostechikei. Ak yeitya kokeryechi ko orit kora bunik. Ak kotestai kobar. Kwa kotukengei alak akutanikab iko. Bokotukengei alak akutanikab iko chekokoik muswek. Kokaunyengei. Kaunyengei akutanik ine akochut ele kayobu akutanik, kochut moet kokesyi metit. Ak yeityo koit koker barak kelek sikele kakomusto. Kochut alak ng'atatiat en oinet ak koiten taban kokatukengei moroniot ak saoset. Ko kinai konome kuni kobutote karik en borwek kamuswek kokakobek boryet. Konyor inoni kokatukengei akutanikab ingo. Kokaiseng'en kotok kelek. Konam kotortor kosobindet kounuch kelechoton ak ng'otityileiwon. Ak kotoinone kolelen, "Obe, obe mamuro, obe mamuro." Ai kwek eye. Kilelachech kelek any en inoni. Kokas ele kimwaita kosobindet, "Obe, obe, obe mamuro." Ai kwek. Kilelachech kelek any en inoni. Kamwa kounon. Kokas king'wan ngeleliot komatakomuita. Konam koros ak kosing'ilchi kosobindet ak kolenchi, "Lelelachen kelek inoni. Kialwe chekab ng'ombeng'ung anan chombeng'ung ak keterereywekab komeng'ung." Kokas yon? Kialwe chekab ng'ombeng'ung ak keterereywekab komeng'ung. Choton ko beek chemi koma. Konam ingo kotwek nyikanet ngeleliot. Kora en yon kolenchi ngo, "Hey, iker kemite ngo, kole kibendi tuan ak nebo bindanyun." Kongelel kole, "Neibakai ng'andechu sobinoni." Yoniton ko asionai ole kikakonyikonitun murenchoton nebo ngelelnotet ak tilong'amenotet ak kawaletab kei. Ketor nyikonichoton any kebar tuan kele isei sait noton. Ak kinam kenai kele abak chumi akutanik, mi chekatukengei akutanik chesobtos. Kinam kwa kirorot muswek. Kwa kesich kora ichechu kakaunyengei ainet. Kinam kora ketorot, ketortorat beek taban. Kot kenyor ng'atiteto nebo Chemikiny, chito nekibore Chemikiny, nekikabakake ng'ototon ainet taban ak kochut saoset en beek. Ak koit koswe kicheru ng'otinyin. Ko ndap ngelelik kabisa, koriok Chemikiny en saoset. Ak koros kora kole, "Em, em, em." Ak yeityo kole, "Manyorto ng'wony ng'eta kotasobe." Ketoren any ng'atikanyin, kekwer suet, komataking'etinoik. Kochundaita ng'otinyin Teto Chemikiny kokaminin. Ak kolobot kochilil ak ng'otinyin akoi gaa. Kenyon kesor any. Kitut Teto ak kinya, kirurungchi simeton ketile korotik ak kekutyi taroton ng'otobet kwo kosob moet en nyikanet Chemikiny. Kotok any lugonoto bo Korongoro ak Kaplelach, kingwa kebar kiwowis, kokityech chubisionik, kikichuben siyabei, kisibunen kut, amun kisibi sangino kora ak motong'wek, tiong'ik choton tugul. Okas biik chekichililyo amwowok ko. Age kora nekiit gaa ko Kipkalal, nekikotukengei long'et en beek orit. Ko kingoker bunik kosimu beek kokarik, kokesikei ak long'et beek orit ine. Kecholchol long'et kelolen koita non, kotestai bunik. Makochi koit yun koit kora amun moe kobus. Ak tue kipsomoindet nekikotukenkei akutanik, kokichilil kora. Ake kororonya kipkokosindet nekiit kaa. Nekiit kaa komin inat ng'oti en baliet. Atesetai. Kikimen biik we bichu. Bwat ketor chito en mokorio ng'otit kebel manyinyat ak koit kaa ng'otit. Okas anyun. Kin anyun kokakiwowis murenik ketar en lugetab mokori, koselelen Kipsigis en murenik komakoyome kotesak biik kochang'a. Okase komakoyome kotesak biik kochang'a en chokchinet. Kiibwat any Chepseng'eng Kaborok, Kamochoindet, kit nekiyoe en kakutetab biik. Kotuiyo any Chepseng'eng boisiekab tongoen chetinye tongoenik en itik ak chepyosok chetinye kalutanik en itik ak kotinye mukurek en eunek ak kwonyik aremanik. Kong'at any tugul, kong'at any tugul koryei maiywek kokwet age tugul konyil agenge en arawet age tugul. Ako kiterechi lang'at kokaror kiyakik tugul ak mestowek tugul kokakokesikei kaa. Konam any koterech maiywek boisiek chebo kokwet age tugul, ak yekakorong'chi beek maiywek kololong'itu, komurchi mestowek kotaren beek agenge, nebo oeng kiberuris boisiek chebo kokwet age tugul. Koberuris kole ngesiep katam ko borot, kesiep tai ko borot. Ak yeityo kotien tiendab komonut nekisole kele okaso. Kongoi tindinyondenyon netui maat makikweny. Kongoi soitanyon nebo tich kolal ma. Kongoi loenyon mororbei kokun moi en ng'etot. Kot kenyor ibinwo ak borios kokalenge. Yesio ng'o soitanyon konori chepyoso koraten koliko. Kot ketoroch ak kiro kele kongoi mesunde. Kongoi kinane Chepseng'eng Kaborok nekiikut biik koyokto kiprokony en limek koyob tilolet konyo kaa koen moi. Ko asikai kele ng'etik any. Ko kitoukei kainanaton en lugetab Mokori. Ko ng'etik ko king'et biik asikai kochang'a. Akesiyon any ng'alekab Mokori. Komoche koteb ngunon Chemirei tebutik. Teb o Chemirei. Kele no nyikanani. Achicha marot. Kirot kityo kaa en kurot. Ateben kora ale, ani nyikanet Chemikiny nikikakitorok tetu en Mokori konyo akoi kaa koibunen borto, kwany kitakosobi? Kisob, kokinyo kesor kinyaen kimetonik ak karotonik. Ani kingokut biik Chesengeng Kaborok ak kekur ibindab Korongoro ak Kaplelach nebo oeng, kwany kitakotesak biik kounoto? Ee, kiisulda kosarar komie konyilet. Ak biik che kikibar en lugonoton kora bo Mokori, komatiteban ile kiata. Kimakomi chi neite kitomo koit chumbek. Ako ki en kenyitab 1948, ko kikoit chumbek. Ko kikoit chumbek. Ko kingetoben mokori, ikose? Akase. Kotakotoku terwekab biik kora. Kokalelit oloton. Kora ko kingekur ibinda nebo korongorok kaplelach, kolelen biik en nebo oeng any kong'eten mokori. Ngwany kitakongeleli kora chukokikure chebo oeng kong'eten mokori. Achicha matakongelelso koik kityo mabete en kura. Kurukei koborukei ng'ala chemoche kou choton, ako mayachen. Ani ki kenyitab ata lugetab mokori? Kitomo koit chumbek. Kotoi kenyisiek, kotoi kiit kenyisiek. Kikiiten ibinwogik. Ko ki lugetab mokori, ko ki korongoro ak kaplelach. Koik mongen ale ki ibinatok ko ki namba ata kong'eten ingetoi ibinda. Amun kitom koit chumbek koit. Iteban kora chito age ile ani kingoit chumbek kotakotesak fees cheu chukibo mokori? Lugosiek. Lugosiek. Achicha, kinyokoker chumbek en olda tugul. Kokait en kenyitab 1894 olon. Kwa kotiem murenik konerekso kole. Wachumbechu, wachumbechu, kikender murenik soiwo. Tomo kyale, tomo kyale, kilamit nebo sileti. Koru kochenjen, koru kochenjen, kotela moet chemaro. Wachumbechu, wachumbechu, kikender murenik soiwo. Tomo kyale, tomo kyale, kilamit nebo sileti. Koru kochenjen, koru kochenjen, kotela moet chemaro. Kiptalil ko. Wachumbechu, wachumbechu, kikender murenik soiwo. Tomo kyale, tomo kyale, kilamit nebo sileti. Koru kochenjen, koru kochenjen, kotela moet chemaro. Stop it. Chebo mososiek. Wachumbechu, wachumbechu, kikender murenik soiwo. Tomo kyale, tomo kyale, kilamit nebo sileti. Koru kochenjen, koru kochenjen, kotela moet chemaro. Wachumbechu, wachumbechu, kikender murenik soiwo. Tomo kyale, tomo kyale, kilamit nebo sileti. Koru kochenjen, koru kochenjen, kotela moet chemaro. Aureye! Ho! Aureye! Ho! Kurr, sio chukibo kwonyik. Amun kikonoyok chesirerenik ak ngokenik. Iman! Kolelen kurr, kole ko sio. Asikakele karichanda nekilichi muren Kiptome. Ko Kiptome kwony nemiten kiwote nyono kosube. lolwet bitonin bo kosobe ko nekichang suswek. Kokicham kewoito tuga kemochen kwa kaplolwonoto. Kokimi muren nekitindo tuga chekindochi seroi. Kokikaliyan seroi noton asikwaket ko Kiptomen. Kokimi betut neking'woi lolwetab Kiptomen kosobe. Komaba bikwok choton kityo kwakebar akeke tuga. Anan kichilil o Francis? Asikai kele kaliyan tai nekilichi muren Kiptomen. Ko Kiptomen kwony nemiten kiwotenyono kosobe. Kokimi lolwet bitonin bo kosobe ko nekichang suswek. Kokicham kewoito tuga kemochen kwa kaplolwonoto. Kokimi muren nekitindo tuga chekindochi seroi. Kokikaliya seroi noton kosikwaket ko Kiptomen. Iuti kityo kokere bitonin bo Kiptomen. Kimakosuse ng'wony en gaa. Kokimi lolwet bitonin bo kosobe ko nekichang suswek. Kokicham kewoito tuga kemochen kwa kaplolwonoton. Kokimi muren nekitindo tuga chekindochi seroi. Kokikaliya seroi noton asikwaket ko Kiptomen. Kokimi betut neking'woi lolwetab Kiptomen kosobe. Komaba bikwok choton kityo kwakerat akeke tuga. Kokimi lolwet bitonin bo Kiptomen o nekichang suswek. Kokicham kewoito tuga kemochen kwa kaplolwonoto. Asikai kele kaliyan tai nekilichi muren Kiptomen. Ko Kiptomen kwony nemiten kiwotenyono kosobe. Kokimi muren nekitindo tuga chekindochi seroi. Kokikaliya seroi noton asikwaket ko Kiptomen. Kokimi betut neking'woi lolwetab Kiptomen kosobe. Komaba bikwok choton kityo kwakerat akeke tuga. Kokimi lolwet bitonin bo Kiptomen o nekichang suswek. Kokicham kewoito tuga kemochen kwa kaplolwonoto.